pan. Chela jal kun hin to le. Fel thei da. Tuni nikho hin, keima pali kahi. Imacha ti thei se kanei pon. Hijongle tuni nikho a kasei chu nang jong, nachenna khat tuni chan, mihem chu ingaisah thei ding dan ti. Eite hi boina tampi inei a. Numei hi ikin lut man lou a, hi mona tu tin di, di le. Eiho lam hi pha mai mai. Haokip te la di kikinom bol lou chu. Lamka lama ka um lai, tabang hi mun ni ka ga chu. Hi penalty kinun. Kiphal tah mai in, amonu chu akisan in, hichun akipui in, Moab gam a kona Bethlehem lam ajon lhon tai ti mo. Hia chu chanu Nomneilim jong gunchu tah le kitah tah mai a, najotna insunga pan nalah ding ahi ti pa hi kasei nom ahi. Hichun Laban in atupa pa adalha a, anungdel a, availhahna chu ipi asei em iti ahile, kachanu teni hi, achanu teni Leah le anaonu ani a kipui ahi jeh a chu, amani pem asei ti ahi. Tua nangman agu a jang kah nei jam sam ahin, Rachel le chubana aunu nangman nahung sugenthei lou ding, mi vetda da nahung bol lou ding, hia tuna ikah a Pathen um ahi. Hia chu chingthei tah mai a nakidon a, amani tilou, jidang nanei lou ding ahi tia masanga mi masaten jong ana kivailhah nau ahi. Hia chu Kachanu uvin jong, nangho insung chu tahsan um tah mai a, athi a dinga ahung jot ahi jeh a chu, nanghon jong lungsetna nei tah mai a, navet uva, nakivetkol uva, hinkho naman khompi diu ahi ti kasei nom in, ajeh ipi ham iti ahile, jinei chu thohgimna ho, gentheina ho tamtah chu ito khom ding mong u ahi. Ajo a isim Ruth te pi chang chun, Ruth te pi chang chun, genthei hahsatna tamtah pi ato lhon e. Ahivanga chu, atom chana chu, atop nikho kipana loupi tah mai amu ahi ti imu uvin, Domneilhing, natepi nangailutna najabol a, neineipu nangailutna, hitia natepi, natepu insung mite, kilungtoh tah a pan nahung lah uva, Christian insung khat semdoh thei dinga chu, tunia hi, hiche insung a maicham kasempeh uva, kavailhah doh nom u chu hi ahi. Moab mi Ruth in, masanga mite toh akiguijopna jouse adalha a, hitia chu Bethlehem lam ajot kit banga chu nangin tuna hi napa toh, nanu toh, nakijopmatna jouse u chu tuna hi nadalhah nikho ahitai ti kasei nom in, tuhin ajon kasei tan, phung dang chang dang chang nahitan, Sam lekhabu chu ivet na ahile, Ven chanu, Pathen in nageldoh jing hen lang, chubana namite le na insung mite chu sumil jingin, nalhunna muna gunchu tah le lunglut tah maiya pan nala ding ahi ti hi chomcha kavailhahna nom le katilkhou nom nom chu ahi. Hia chu nu le pa ten jong hahsat gentheina a nakithopi thei u ahin, chubana alhunna insung miten jong ijemtia hichan dammo hichan veiset ato jongle, tuna kipat a hi anu le apa te chu nakihetto uva, kilungtoh tah a pan nalah thei nikho chu kot kihong ahitai ti kasei nom in ahi. Masang hile chu dammo hana na hen lang sa jongle, neikou lou le kahung del ngam lou u chu. Ijeh inem iti ahile, nanghon kami u kasau hi nati lou u chu. Tuna hi ipu ipa khankho dungjuiya approve hoitah mai nahung sem uva, janlai tu le be nakihou uva, tunia gan ima nakitha uva, sap ima nakisem tauva ahile, hiche eiho ipu ipa teu khanga ichon dan u namlha ahi ti pa chu kasei nom in, nangho gamla tah a che ding nahi jeh uvin, thu tam jong kasei nom pouvin, amani dingin Pathen henga taona kanei. Mun chom chom a kei lah um tunia, nangma nei thupeh dungjuiya, katute ni chunga hung mang ding kahi. Kei thao nangma hung mang ding kahi. Pathen henga tao ti. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, khangluite kingaina, tuni chan geiya khangthahte kinepna, lom lou ngai lou kapa, ka Pathen sungin te lou. Kama pau sat ni thani, kachanu, Gamneisung. Amani kingailutna jal a ana kicheng uvin. Hiti chun, Pastor hon nangma mina ngopna nei tauvin ti. Hijongle, tuni chan geiya sul le lou a ana um nauva, nangman tahsa damna napeh a, tuna palen u in hung lhun thei diu namani jal a nakoma kipah thu kahin ahi. Pakai Pathen, tunin amani ding vangthupina maicham, anu len, apa len, ana tokhom ho jousen, nangma thilpha sim joulou kachan thei diuva, maicham hung to khom te ho jouse Pakai. Amani dinga nangma lama kimanchahna phajo lampi. Chubana a insung uva kona na lenggam natong ding chanu chapa ahung neidoh thei diuvin nangman kidang tah maiya na phattheibohna, chanu chapa phattheiboh dingin na koma ka taopeh u ahi. Pakai Pathen, hiche maicham nangman hung mangcha in lang. Hitichun vangsetna tote ho thoidamna maicham hung nei a, maban a chena diuva Pakai Pathen, vangphatna toh akilamto thei diu, nangman phattheiboh dingin na koma ka taopeh kit ding ahi. Kikhel ti nei, Abraham Pathen, Jacob Pathen, ka houji lai ka Pau ka Pathen, vannoi leiset a na len laiya na mi suhdamna khut, pha ho na suhdamna, mithi ho na kaithouna, buthi ho na damsahna, mitcho ho na musahna, hiche khut chu tunin vannoi leiset a kona lahdoh na um lai ti kahet jeh in na koma kipah thu kahin bol ahi. Hichun Pakai Pathen, na jeh a kinel, kinah, kibau abol nikho jongle, Pakai Pathen, tuna maicham u hi ahung geldoh uva, nangma na thangvah theina diuvin na koma ka taovin ahi. Kikhel ti neilou, vana um ka Pa Pathen, ikim na min loupi nei lang. Tuna kipat na maivah chunga nisa bunga vah jing jing a, atonsot geiya, ahinkho sung geiya, nangman umpi a, hitia chu ka ngaichat dungjui uva, chanu chapa kipat a, na lenggam a tongtu ding insunga tamtah pengdohna, insung mi hithei ngei dingin, tuni hin amani hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahung katdoh tan ahi. Kipa ume, in loupi tah khat chai na ba ni che tu ka pu, iten tu le na, an tu ma ko, taksa phat, vai an, Pathen henga tang. Ma ka kipa, koma kipa thu kahin phong e. Ka Pa hung jing ka Pathen. Hin, kei Lhingboi Palen kahin, mi jouse khosung nu le pa te lang, gol le pai tohkhompi tamtah te hon, hiche tuni inlutna Lhingboi ahin neina chunga, thilpeh kipa um tah tah thilpeh eihung pe ho jouse, nu le pa, gol le pai te ho jouse chunga khat khat in kipa thu sei jou hih jongleng, keiman tuni nikho hin, kipah tah in nei thilpeh ho jouse, Pathen min in ka kisan in, nabonchauva chunga kipa thu kahin phon ahi. An ho jong, an kong ho jong neihin sokhompi jeh un jong avel in kipa thu kaphong e, ka kipah. Na kum ijat tam? Kum hi ka het lou e. Na het lou na. In ginchat don in kum ijat ho vel nei ta dem ti na sei thei dem? 70 ho chu. 70 ho chu lhom val nalai chu. To ka vet chet le. 70 chu ka le 76 ho hung te. Cho ve chang le. Kum le kihet lou na. Pi le gol lui le chu kum na kihe ji pon na. Kum ho jong, ipi in kum jong kidon ji hin na. Tulang na birthday ho ti ho kingaisang. Ahi. Na chung uva kipa sei jou lou ka phong. Tuni Lhingboi kin chu akichai tan. Tua hi chaina dinga. Langa hi me, langa hi me. To. To. This is my boss. Boimin le anu le apa le abol cha tave. Hanjem jong hi. Habe hung sakit tang. Hindi la khat ven so. जाना होगा जन्म हमें कहीं कहीं बार, फूलों की रंग से, सपनों की ढंग से, पाना में चला उसे ढूंढने हर बात वक्त पर, पाना में चला, कैसे हैं वो, कैसे हैं वो, उसे न जाने दूंगा, क्या पता क्या खबर, क्या पता क्या खबर, दीवाना मैं चला। Tuni nikho jong boina umlou holim kin le bai ho. Hoi, kei cha kan chai thei ta jeh in namin theng ka thangvah e. Pakai tua amaho jong kipat doh ding ahi tauvin. Lamka twi kah a boina ho ima umlou a nangman lhonpi a. Dama in le lou pui thong. Phat a chom behseh in. Salam. Chibai. Damsel sel un. Damsel sel un. Hello. Busy. Ama hi busy, busy jeng hin. Hethem. Chen ta na. Salam. Mangpau ta. Chalo, chalo, chalo. Mangpau, bye bye. This is my darling. Very nice. Kei se happy gi na lai ni. Na hi, nunga jang mon, gol ha mon. Keng lang oi lou na.